Wetin Queen Naomi no ever ever do, na im we dey see most of these Oloris dey confidently dey do for inside the palace. Kai! Na wa o. Toby Phillips don dey on the run because she dey feel as if say the DNA test wey dem dey request her to do, e dey too much for her to do. I say na wa o. If you have no skeleton in your cupboard, why e be say something as simple as a DNA test dey give you this level of sleepless nights? These women definitely get too many things to hide from the Kabiyesi. Ah! As I hear this information, no, na so I say make I package am come informate my correct correct people. Una welcome back again to my YouTube channel o, my correct correct people. If na the first time wey you dey see this YouTube channel, abeg make you try like this video and make you subscribe to the YouTube channel. If you na a returning subscriber, I thank you well well o. Na you gogogo, na im be the real MVP. Tori don wowo o as Queen Naomi stun for this one wey e be say Toby Phillips do. E don reach to the point when e be say Kabiyesi dey even wan beg Toby Phillips for him to allow, for her to allow am do DNA test for children wey im born for am. But lie lie o, Toby Phillips say e no dey do, e no go gree. Ah ah. Hey! My people o, na to request for wetin Queen Naomi get, request for land, request for car, request for this, request for that, na im this Olori sabi how to do. Dem no fit chest the kind thing wey Queen Naomi chest for the hand of the Kabiyesi, because we hear allegedly say when Kabiyesi do DNA for Tadenikawo, Queen Naomi didn't even realize, she didn't even understand say na wetin Kabiyesi go do be that. But you see, a clear conscience fears no accusation. Because of say Queen Naomi know say her hand dey clean, e no need to fear say her husband wan go do DNA test for their pikin. Inside the grand palace of the Ooni of Ife, wahala don burst like fire. Olori Toby Phillips, we hear say she dey cry. In fact, she dey cry tears wey dey filled with pain as she dey pour out her heart for the world to see. Everywhere wey she turn to, people dey hate on her. She dey feel like as if say she dey suffocated. She don dey run come the palace to tell her husband wetin dey happen. Elderly women, we hear say dey stop am for gate, tell am say make she comot body, do wetin her husband want make she do. She say she no fit to manage the matter again. E be as if say wahala don dey pass am too much, trouble don dey pass am too much, the power too much for her to bear. I say na im be the thing. The simple thing wey Kabiyesi request for Toby Phillips, e no too hard. A clear conscience no dey fear accusation. If Toby Phillips don do wetin Kabiyesi dey ask for, I no sure say we go dey get this conversation. But na because of say Toby Phillips get a lot of skeleton for her cupboard wey she dey hide, na im make am be as if say she dey make an issue for something wey no be say na wetin suppose to cause an issue. My people, hey, but make we look the matter critically o, because the matter get as e be. Remember say when Toby Phillips first get belle, Kabiyesi bring im physician come make e come check Toby Phillips, e no gree. When Toby Phillips born pikin, dem say, "Okay, make we do DNA test." E no gree. But you dey make demand say you want make your pikin name dey written inside the oil business wey Kabiyesi daughter Adeola dey handle. You no feel say anything dey wrong with am. Kabiyesi give you push gift, e give you a car. You say no, say you no want a car. Na the kind mansion wey Kabiyesi give Queen Naomi for Lekki, na you want. Kabiyesi close eye, use 280 million naira go rent, go buy apartment for you for Lekki. Take 400 and something million, take finish the work wey dey for the building. You know, that one no be you like a big deal. That one, at least that one go prove to you say my husband loves me, he wants the best for me. But no, small thing wey Kabiyesi dey request for your hand, a DNA test to prove say na my blood na im dey flow for the body of these children. You say no, it's such a big deal. E too much for you to do. Why Kabiyesi go dey request such from you? See, if Toby Phillips no get anything to hide, this thing for be a walk in the park. E for be something oversimplified wey she go just do comot body. My people, for social media, e be like say everything dey perfect, but for real life, e no dey perfect. Toby Phillips sit down for im mama house, dey make video every day, every day. Dey show us the reality wey e no be true. Dey show us her perfect life for her mama house wey she dey stay. One major issue wey dey shake the palace na the matter of the paternity of the children of Olori Toby Phillips. Olori Toby Phillips refusal to do DNA test for these pikins, and na the one wey dey cause serious gbege for inside the palace. People dey wonder why she dey drag foot on top of the matter, something wey suppose to be a walk in the park. True true, a clear conscience no dey fear accusation. As the drama dey unfold, the whole place dey shake. People know say definitely, definitely, Toby Phillips get something to hide. Nothing wey e wan tell me. If e no get anything to hide, e for make this process the simplest process ever. By now, the result go don come outside now. On Saturday, dem go carry the pikin dem enter inside palace now. Make Kabiyesi even see the children wey im bring come this world. People dey wonder why she dey drag her foot. You fit help me, let me know for comment section why Toby Phillips dey drag her foot for this matter. As the matter dey unfold, as the drama dey unfold, the whole palace dey shake. Queen Naomi no fit to understand the matter. Although online in-laws don tell our beloved Queen Naomi many, many times say make you comot body for wetin concern Toby Phillips and how she dey handle her matter with the Kabiyesi. No be your call. Leave two of them, make dem resolve their issue. If Toby Phillips never ever fit to carry that pikin come inside the palace because she dey refuse DNA test, then so be it. Probably she no wan do DNA test, make the matter no trend pass as e go trend. Not knowing that e go even trend the more. If time for those children to enter palace, dem no enter, the thing go even trend the more. Olori Toby Phillips dey fight many, many, many battle, and she no sabi say she fit to lose except she do the needful. Na for inside this story I dey see love, betrayal, in fact, heartbreak, heartquake, everything I dey see inside. Ah! Na wow, person wey never chop no dey chook mouth for palace matter o. As I hear the matter o, na so I say make I package am run o, come informate my correct correct people. And wetin you think about this particular one? Abeg make you feel free, make you share your thoughts below in the comment section. Also, make you no forget say e dey important make you like and share the video, subscribe to the YouTube channel and turn on notification. I go endeavor to bring you more fresh and spicy.